Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku mau tracking tipis-tipis ya guys di sekitar perumahan aja. Targetnya 6.000 langkah ya. Kemarin sempat berhenti ya karena kondisi agak-agak fit ya. Batuk agak meriang. Hari ini lebih enak. Jadi mudah-mudahan hari ini kita nanti bisa selesai sampai 4.000 langkah ya. Begitu terus video ini ya, jangan lupa jalan kaki setiap hari 4.000 langkah ya, agar kalian tetap sehat dan semangat. Oke, lanjut ya guys. Nah, ini jalurnya Syahdu, ini turun guys. Enak ini pemandangannya. Nah, ini turun, hati-hati. Alon-alon lembun, nganggo rem. Ini pemandangannya guys. Yuk kita lanjut, nih turun trekking. Jalan kaki itu salah satu olahraga yang paling murah guys, murah meriah dan bisa di mana saja ya. Yang penting kamu cari lokasi yang sepi, yang udaranya sejuk, bersih. Sebenarnya paling bagus itu pagi ya, cuman pagi itu repot, harus persiapan nganter anak. Jadi akhirnya ya setelah anak sekolah baru bisa trekking ya. Dan kalau bisa sama temen guys, kalau sendiri itu sepi. Ini aku selalu ditemani istriku nih. Sempat kemarin sendiri aja karena istriku pas masuk pagi ya, jadi bisa ngobrol, bisa santai. Kalau cuman penyakit ringan ya seperti pilek dan lain-lain itu, dengan trekking, kena sinar matahari, udara yang sejuk, biasanya sembuh ya. Soalnya nggak sampai infeksi ya. Cuma kalau infeksi itu yang ya kita harus istirahat ya, istirahat ya. Kemarin aku nggak trekking ya, cuman aktivitas biasa aja, ke masjid jalan kaki bolak-balik sampai sore ya, cuman 2.000 langkah. Nah ini kalau trekking seperti ini enak, ini paling enggak nanti sudah 5.000 langkah ya, jadi santai. Ini jalannya nanjak nih guys, tapi jalannya udah bagus ya, enak. Ini masih di seputar Bangun Jiwo ya guys. Di Bangun Jiwo itu banyak bukit-bukit itu ya, jadi naik turun. Sawah juga masih banyak, kebun masih banyak. Nah, ini kita lewat kampung-kampung aja lah, karena mau ke sawah juga agak ini ya, panas. Nah ini jalurnya bisa ke sana atau ke sana, kanan. Kita ambil yang ke kanan aja. Ini naik terus nanjak sampai nanti pertigaan. Lumayan ini trekkingnya. Tadi turun, sekarang nanjak. Sampai masjid ya bun ya. Masjidnya apa ini, sarana ruangan mana? Iki depan ya nopo? Masjid Gua Hiro. Nanti kita istirahat di pertigaan sana ya, depan itu. Minum air putih dulu, nanti baru lanjut. Ini jalannya santai ya guys.
Ini musimnya agak dingin ya guys, dingin panas, jadi dijaga kondisinya ya, harus istirahat cukup, makan juga cukup yang bergizi, yang banyak kuahnya, banyak sayur, minum multivitamin biar kalian tetap sehat ya. Dan terutama jalan kaki ya, jangan lupa ya, setiap hari minimal 4.000 langkah ya. Nah, ini udah nyampe pertigaan. Kita mau istirahat dulu di sini sebentar. Udah 2.800 langkah, hampir 3.000 ya. Ini udah lewat jalan raya nih guys, masih jalan terus. Ini sekitar sudah 4.000 langkah ya. Paling sampai rumah nanti ya 5.000 sampai 6.000 langkah ya. Ini aku mau belok ke kanan ya, nyari yang enggak crowded. Nah, belok sini guys. Ini kan enggak begitu banyak motor, enak di sini. Tapi belum tahu nih aku tembusnya mana ya. Nanti nek jalan buntu ya balik. Oke guys, jalan-jalan pagi ini cukup sekian ya. Ini udah nyampe 4.000 langkah ya. Nanti sampai rumah mungkin sudah 6.000 ya. Mudah-mudahan tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Konsisten jalan kaki 4.000 langkah setiap hari. Mudah-mudahan kalian sehat ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.